Alhamdulillah kita udah mau sampai nih ke rumah Oh, oke, sama ini saudaranya. Aye. Sama Mana Sali. Ya rumahnya, kita tinggal cari rumahnya. Assalamualaikum. Eh, ada tamu. Waalaikumsalam. Ayo, yang cewek ke dalam dah. Kamu mangku aku apa gimana, Mas? Kalian ke dalam. Tajam banget ini, tajam. Ini terlalu romantis ini, parah ini. Aye hari ini datang berkunjung ke rumah Abang Aye di Karawaci, Tangerang. Begitu masuk, rasanya langsung kelempar ke masa kecil. Dulu Aye selalu bareng abang dan empok Aye ini. Tiap hari ada aja cerita, ada aja tawa. Sekarang mah beda. Udah pada punya jalan hidup masing-masing. Jarak bikin kita jarang ketemu. Kesibukan juga nggak bisa diajak kompromi. Ya, begitulah siklus kehidupan. Makanya, momen Lebaran begini jadi waktu yang paling berharga buat Aye. Aye bisa datang, silaturahmi, duduk bareng lagi kayak dulu. Ngobrol ngalor ngidul, ketawa bareng, sambil sesekali keinget masa dulu. Ada rasa hangat, tapi juga nyelip sedikit sedih. Tapi ya nggak kenapa-napa dah, itu bagian dari kenangan. Kita nikmatin aja kebersamaan hari ini. Makan seadanya yang ada, yang penting kita bisa kumpul bersama. Waktu berjalan cepet banget. Tahu-tahu udah menjelang sore aja ya. Banyak cerita udah dilewatin hari ini. Aye cuma berharap ke depannya kita masih dikasih kesempatan buat ketemu lagi. Dalam keadaan sehat walafiat, lengkap, dan masih bisa ketawa bareng seperti hari ini. Sehat-sehat ya Abang Mpo Aye. Lebaran hari kedua, Aye nyempetin silaturahmi ke rumah Abang Aye di Karawaci, Tangerang. Duduk lesehan, makan bareng, cerita-cerita lama, sederhana tapi berasa banget. Karena buat Aye, Lebaran itu tentang pulang, memaafkan, dan kumpul bareng keluarga. Kami segenap keluarga mengucapkan Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin.